quarter khatna lesson 10, ngaihsut ngam lohna khat sepna. Mangkam in ah doing the unthinkable. Ngaihsut ngam lohna khat sepna cih thulu tawh i lesson 10na tuni-in kikum ni. Topa in a za a ngai khempeuh thupha hong pia hen la, online member khempeuh zong Pasian thupha ngah hi hang ei. Tu zingsangin thuhoih i zak sangin ah thusia i zak ding a tawntung hi mai in, i website ah ka et ciangin ah U Sang Ci in hong nusia. U Sang Ci cih pen mi thupi mahmah, pasal taktak khat, thu um mahmah khat, mihau mahmah khat, mipil mahmah khat hi a, aman tutan vei hong nuntak zong, en amah tan nungta het lo ding hi hang. Hampha hi. Tu zingsangin zak ciangin i lungnuam lo hi. Mi khempeuh thei hi a, ken zong comment ka thang, na midang khempeuh zong i it i ngaih ciat ci ni maw. In bangbang hi ta leh i nuntakna bangtan om ding thei kha ngei guai. U Sang Ci pen i et teh theih ding hi. Leitungah zong mihau mahmah khat, mipil mahmah khat, mi nuamsa mahmah khat, tua tham loin a thupi penpen ah thu um mahmah khat hi. Tua manin vantungah amah pen Pasian in thawhkikna tuam vilvel ah Topa in phong ding ahi. Pa Pasian in phong dingin thawhkikna tuam vilvel ah Thessaloni masa lian 4 neu 16 ah a gen bangin maw, ama hong thawh ma-in Jesu mu lo ding hi hang ei. Tua manin U Sang Ci hong nusiat i lungsim sukha in i Zomi sungah U Ham lam khempeuh U Sang Ci a thei lo om lo ding ahih manin, i lung hong khoih kha mahmah hi. Ahi hang tua U Sang Ci hong sukkhakna in i Pasian tawh i kinai zawkna hong hisak hen. Tuni in ah i lesson a banin zom ni. I lesson pen quarter khatna hi a, lesson 10na hi ta. Mangkam in ah doing the unthinkable, ngaihsut theih loh, i ngaihsut theih loh sepna cih thulu tawh kikum ding hi hang ei. In i kam ngah a en lehang, ahi hangin eite khialhna hangin amah kisat liam a, eite mawhna hangin amah kisat nim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah hi. Kua a? Hezekiah in a gen det kua a? Hezekiah kamsangpa Lai Siangtho sungah a gen, kua gen nuam a? Tun Hezekiah 53 ciang tung ta maw? Hih a verse dang khat ah hong sim ning aw. 53 a neu 6, a neu 5 hi ven maw? A kitei masa penpen Lai Siangtho Lui sungah, Sia Kang Khua Thang te hiam khat sungah, ahi hangin eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisat nim hi. Eite hong damsak a, hong kithuhilhna ama tungah om a, ama liamna tawh eite i dam hi. Kua gen nuam? I Topa Jesu gen nuam hi. In i Topa Jesu hong tatna, i Topa Jesu a liamna hanga nang le kei a dam, I Topa Jesu a kisatna hanga en damna ngah. Ei mawhna hanga amah kisat liam, kisat nim, ama sihna hanga en nuntakna ngah ngaihsun lecin lamdang mahmah maw? Hih takah i lesson atte in at khat thupi sa mahmah ing. Hun khat lai-in hih America, South America ci dih a, America khanglam teng deuhdeuh, Texas gualgual, leitaw lam tengah i Abraham Lincoln hun ma ciangciang in ah sila Africa te, England te in sila in zuang mawk uh in ah, in America te in a kisat thak kum khawng hi ahih manin nasem kisamin sila na lei in, tua bangin England te in sumbawlna nei in i sanggam Africa te ut lo pipi, thei lo pipi mah sila in kizuak a, tua silate lakah Pasian thugen nuam mahmah khat om in ah, thuman a hilh nuam mahmah khat om citciat ahi ve. Hih pen lamdang sa kai ve, thupi zong sa kai ve. In a min pen Sente, Sengam pana om Khristian khat ci in ah, Lau Fok ci ahi a, Lau Fok, lo siam kei ni. Tua pa in i a silate huh nuam, thuman thutak theisak nuam ahih teh bang ngaihsun zen hiam cih leh, amah le amah sila dingin kipia ahi ve. Sila dingin a kipia piak teh, amah sila ahih teh, silate tawh na semkhawmin, silate zong sila bangmah na ngaihsunin, in aman thu genkhawm thei ngaihsun o. Na utna, tua bang hih na hih nuamna ngaihsun lecin ka lungsim hong sukha mahmah ahi ve. Tua pa zong nasia mahmah ahi ve. Ngaihsun lecin tua pa nasiat dan tu mahmah in khualamah ciah dingin genthei zaw a om ding ci leng zong kuamah i ut lohpi, mi nuamsa nuam, a genthei lak pan paikhia i mana ahi hang hiam zong thei khangin, kuamah a genthei nuam om lo, kuamah sila ahi nuam om lo. Hih pa in Africa gam, i sanggamte hih America sila hong om laitaka tua silate kiangah gupna thu a gen nop manin sila a va om ahi ve, nasia sak ahi ve. Ahi hang tua sang a nasia zaw mahmah pen Pasian takpi, silate sang a niam zaw a sila a hong pai in, nang le kei hong it mana hong honkhia ahi ve. Tua pen i lesson sunga i sim ding thu, Topa Jesu hong itna ahi ve. Hih i lesson sungah doing unthinkable, i up, i ngaihsut theih loh, i ngaihsut phak loh, i ngaihsutna in a cin lo i ci dia maw? Tua pen Topa Jesu gen nuam ahih zia maw? Hih lai-ah i Isaiah a lian 50 a neu 4 pan 10. Isaiah a lian 50 a neu 4 pan 10 sim sin ni maw? No zong na en un la. 4 pan 10. Thugenna tawh a lungsim mite ka thahatsak theih nadingin Topa Pasian in ka gen ding thu hong hilh khin hi. Ama hong hilhna ngai dingin zingsang simin lawpna hong buan hi. Topa Pasian in thutheihtelna hong guan a, amah ka lehdo kei ding a, ka nungngat kei ding hi. Hong satte tungah ka nung ka dawh a, ka khamul hong kai mite tung panin, ka khamul hong kai mite tungah ka paang ka dawh hi. Maizumna le cilphihna panin ka maitang ka hei kei hi. Bang hang hiam cih leh Topa Pasian in kei hong huh hi. Tua ahih ciangin cih nading thei loin ka om kei hi. Tua ahih ciangin ka thuak tentan a, kei hong maizumsak lo ding hi ci-in ka thei hi. Ka thumanna a langsakpa Pasian a nai-ah hong om hi. Kei langah kua hong pang ding ahi hiam? Thukhen zumah a kikhen ung. Thukhen zumah kuan hong khe nuam hiam? Hong langpang dingin hong kuan hen. En in, Topa Pasian in kei hong huh hi. Kua in kei mawh hi ci-in hong gen thei ding hiam? En in, amaute khempeuh puan bangin paat khia uh hi. Ngiatin amaute netum hi. Topa kihta a nasempa thu a mangte khempeuh in khuamial sungah a pai hangun Topa muang unla, Pasian suan inn nei un. Topa Jesu thu gengen mawk ahi ve. Hih lei, hih Hezekiah kamsangpa lai-ate en lehang in a vekpi-a Topa pulak ahi ve. Hih Hezekiah in Pasian tung pan thupuakte khat khit khat a banbanin lim le na lamdang tawh maw, nate zangin thugentehna nei hi. Ka lehdo ngei kei ding hi. Hong sat hang ka thuak ding hi. Ka khamul a hong kaite maw, ka pang ka dawh ding hi. Topa Jesu in hih leitungah hong om lai-in zong na pang langkhat hong kibet leh langkhat na dawh in. Tai khat zawhthawh thu tawh hong kipaipih sawm leh tai nih na zui in. Zawhthawh thu tawh na puan hong kisuh sawm leh na puanpi zong na pia in. Puanza zong na pia in. Bang a cihna ai tam? Bang hanga tua bang hong hilh ai tam? Ngaihsun ni maw? No zong ngaihsun le cin. Bang hanga Topa in tua bang lianga mihingte hong gen ahi tam? Hiah en lehang, nawlkhinna thuak hi, simmawhna thuak, simmawhna tawh kipelh lo hi. Ukpite sila hi, ahi zongin kumpite in Pasian sila pa mai-ah kunin bia ding uh hi. Hih lai leitung maw, Pasian in a gam hi lo. Topa Jesu gam hi lo. Tua mana Topa in hih leitung a na nuntakna uh hong susiate maw, cihta kei un. Na thawhkik ciang uh a na kha nuntakna uh i thawhkik teh, hih banga i pumpi a thokik ciang hong haltum thei Pa Pasian bek kihta un, ci ahi ve. Tua manin reformer tampi tak, thuman thu, thutak a zui tampi tak, thu um tampi takin sih ding lau het lo ahi ve. I Topa Jesu hong kamciamna hang ahi ve. Topa Jesu zong sih ding a lau na, ngaihsun la cin maw? Topa Jesu in sih ding a lau na. Khatvei lai-in Luka sungah siampite le mihonpite in thahlup sawnlup dingin ken bubungah, ken bungbu-ah a paikhiat a sawn laitakun vantung mite in lakhia in, mangziau, a nuai la kia lo, a lak a luam lo, a kileh kik uh leh koi ah mah hi, biakinn sungah thu gen. Bang hang ahi? Topa Jesu in tamveipi ci ahi ve, ka hun cing nai lo. A hun a gen ding teng gen nai lo, a sep ding teng sem nai lo. Tua takteh a thah nop uh hang that zo lo hi ei. Sihsak a sawm hangin hi thei lo hi ei. En o, suakta nuam le suakta thei lua. Hih leitung leltak a maw, suakta nuam le suakta thei lua. Ahi hangin suahtak sawm lo hi ei. I muhmuh, i mitmuh dingin Gethsemane huan hong tung in ah e. Gethsemane huan ah Judas Iskariot in siampite le laitheite le galkapte, Roma galkapte tawh hong pai a, hong mat ding uh ciang, Gethsemane huan sung hong tun ciang bang ci ahi? No kua zong? Nazareth mi Jesu zong hi ung ei. Kei tuapa ka hi ve. Bang hanga hih banga hong zong na uh? Biakinn sungah misialin thu ka hilh hi lo maw? Bang hang tua hun lai na man lo? Ai ve. Tua cih takte vantungmi Gabriel a kikal ah hong ding lian ahih cianga Topa Jesu a maitang in nungzuite, siampipa le Judas Iskariot a kihel mihon khempeuh galkap teng thaltuk uh ai ve. Bangmah hih thei lo ai ve. Bangmah hih thei loin dawng zong dawng thei lo, kua zong na hiam? Tua khit takteh vantungmi paikhia, a paikhiate Topa Jesu a vangtang zong hong miang. Tuate galkapte, siampite, Judas Iskariot thokik in, kua zong na hi uh hiam? Ci kik in, Nazareth khuami Jesu zong hi ung. Ngaihsun leng, ngaihsun leng, mulkimhuai ai ve. Topa Jesu suakta nuam le suakta thei dia, suakta thei lua, ngai lai ve. Hong man ta, hong khih uh. Hong khih khit teh Peter in a namsau dokin siampipa nasempa Malakhu a ngawng a bantan sawm pen a bil satkhia hi aw. Topa Jesu in a kikhihna phel ziau ci ai ve. Mangkam release ci ziau le bang ci hen hiam thei khangin hen khin ahi hang, ama thu a Malakhu bil damsak ngam ahih cianga a khut phel ziau in a bil tawmin a bil damsak ai ve. Tua khit teh Peter kiangah bang ci? Hei Peter, na tem a pai a sia tawh, temtawite tem a si ding ahi. En ve, ka suahtak noptakin tu mahmah in ka Pa kiangah vantungmi hong huh ding nge leng kuan 12 hong pia ding thei lo na hiam ci ai ve. Tua laitakah kuan khat a cih pen, Roma galkapte kuan khat a cih pen 6000, 6000 ahi a, 600 ahi a, tel keng ei tua. 600 hi ta leh, 6000 hi ta leh, kuan 12, 16 mun nih, 72, 72,000 thakhat thu a hong pai ding hi ci ai ve. 70,000, Topa Jesu huan dingin vantungmi 72,000 a kul dia. Tua i lesson sungah Sennacherib in Assyria kumpipa in Judah gam, Jerusalem a um cih laitakin 185,000 tawh a galkapte in a um zihziah laitakin zan khat thu a 185,000 a that vantungmi bangzah ahi? Khat bek. Khat bek in Assyria galkapte 185,000 zan khat a a thah ciang Sennacherib cihna om thei lo, a kumpipa Nineveh khua ciah a Pasian bia, a milim Pasian bia. Tua laitakah a tate in namsa zaw sat lum lai. Ngaihsun aw, Jesu suakta nuam le a suakta thei dia. A taktakin Topa Jesu in amah kihon nuam le nak baih. Tua mana Herod kumpipa mai-a din ciang thu dongdong ta le bang ci ai? A dawng na? A dawng lo. A nasepna ah, aman a hon thei kisa e a dek na cina. Heh zo in ken hon thei. Nang hong hon nuam leng hong hon thei hi nga, nang nong dawn lo vial nang a bang ci na hia ci dek suai ai ve. Lawmpan dong lo. A na lamdang bawl mu nuam lo in mi cina mi zawngkhalte hong pai in Topa Jesu a damsakna damsak lo. Bang hang? Ama kihotkhiat nadingin bangmah sem lo ai ve. Tua ama kihotkhiat nading ahih manin ama kianga pai khempeuh in damna ngah hi lo hia? Ahi hangin tu heh zo kumpipa in a hot amah le amah kei Pasian ka hi, Pasian tapa ka hi cia a kilah nadinga mi cinate a damsak ding pen sorry, damsak lo, kuaman damna ngah lo. Pilat kiangah pai tua bangmah hopih dawng lo. Mipite phun a ut bang ci dawng lo. Na langah hih zah tang kigen sia nang dawng kei si teh ci lel ai ve. A taktakah Topa Jesu in hih leitungah hong paina pen amah le amah kihon ding hi lo. Tua mana i Topa Jesu tangthu ai ve. A kigen thei lo, unthinkable, i ngaihsut phak lo i ci dia Mizo pangin i ngaihsut theih lo i sep a kisemnate cih hi inah 13, 52, 13 pan hong sim sin ning aw. Kua gen hiam na en leu cin, hei i lesson ah maw, kua gen hiam? Topa in en un, ka nasempa a daupai in, amah a lianin kikoih in, kilamto dinga sang mahmah ding hi. Mi tampite in amah lamdangsa uh hi. Mihing a bang nawn lo zah dongin nakpi takin a maisia a, mihing a sun nawn lo zah dong dingin a melsia hi. Topa Jesu mah ngaihsun leng dena i Sen gama Khristian pa silate a gupkhiat nop mana a tuaksuka sila bawlpa pen, amah pen si a hiang, a nungah silate lakah mihing 200 bang Khristian suah lo ahi ve. En le hang Philadelphia hun lai ci ni maw, pawlpi sagihte lakah Ephet, Smyrna, Thyatira, Sardis, Philadelphia, sanggam brotherly love cih hun lai-in zong ngaihsun lecin nang le kei i khua ah om in hai mahmah in, zawng mahmah in, dawi bia in, ui kamka sak in, kelkonga kithoihna a bawlte i ve. En, vok tawh kithoih, ui tawh kithoihte i ve. Tuate lakah Topa in hong it in, brotherly love, hih lai-ah missionary te hong sawl in, ei kiang mangah khuptopate, zatsante hong pai in, i Kawlgam a dinga a nuntakna hong pia. David Livingstone te, Africa gamah William Carey te, Sen gamah cih bangin, India ia William Carey. Tua dana missionary te Pasian in lungsim guanin brotherly love, sanggam banga itna a neih lai-in hong pai uh ahi ve. Thuman i muhna pen Pasian kiang pan ahi ve. Aman a mizatte hong sawl mana nang le kei in thuman a mu kha ahi ve. Tu nang le kei zong Topa in thuman a musak dinga hong deih ahi ve. I theih dinga mi tampi takin thuman thutak a gen ding pen siate bek ci kha maw? Siate bek hi lo, pawlpi mi mikhal khempeuh in i gen ding ahi ve. Tua mana hih takah na theih thu maw, nuntakna thu ahih leh gen hamtang in, Pasian in hong a gen dingin hong deih ahi. Tua mana Topa Jesu hong paisukna zong, Topa Jesu hong sihna sese bang hang hi na ci a, bang hangin Jesu hong sih kul a hiam, bang hang hi, hih leitunga eite ama bawlsa hi-in, aman hong it ahih mana, dawimangpa in a lum a let a hong khem in, Pasian pen a gilo Pasian, a hiamgam Pasian, a phingcil Pasian, mite mawhna a thuk lianlian Pasian, tua dana hong musak ahi ve. Tua manin ka khuapihte bangin a piang takpi gen pahpah kai ve. A zi hong sih a, a tate neu ciltel a, a zi in a nusiat ciang, a siate in Pasian laitan hi hang ci lailai, Pasian geldan hi a cih lailai teh, tua hi mawk leh, koi ka hehpih hong la sin uh a, na Pasian uh tolum ning ci, cisak ahi ve, dawimangpa in maw. In tua mana dawimangpa in zuauphuak in Pasian thukhamte kizui zo lo ding ci, tu mahmah in zong na kim na pam ah thuhilh zuau theite in, zuau thei thuhilhte in Pasian thukham kizui zo lo hi hong ci ding ahi ve. A ci masa pen dawimangpa ahi ve. A taktaka Pasian thukham a kizui zo lua hi ci-a Jesu in hong lak dinga hih leitungah hong pai in hong si ahi ve. A nuntakna khempeuh tawh hong si inah amah pen Pasian a lungnem, itna nei Pasian, mong nei lo a hong it Pasian hi cih Pasian hong itna hong lak ding le mihingte in nuntak tawntungna i ngah kik theih nadinga hong paisuk ahi ve. Dawimangpa zuauphuahna kilangsak dinga hong pai ahi ve. Johan a lian 5 a neu 44. Johan a lian 8 i ci ngel in. Johan a lian 8 sungah na pa uh dawimangpa ci ngel kai ve. A neu 44 ah maw? Topa Jesu in Johan a lian 8 a neu 44 ah, note in na pa uh dawimangpa suan na hi uh hi. A gilo na pa uh deihna bangin na gamta nuam uh hi. Amah in a cil panin mithatpa hi a, mithat thuman thutak nei lo ahih manin thuman thutak a sungah a om a kip kei hi. Amah in thuzuau a gen ciangin ama thu a gen hi. Bang hang hiam cihleh amah in thuzuau a gen leh, thuzuau a gen leh mithatpa lah ahi hi. Amah in thuzuau thugen leh thuzuau genpa lah ahi hi. Dawimangpa in nang le kei hong khem in. Eva hun lai-in gulpi zangin, tu nang le kei hun ciangin mihing hong zang hi aw. I pastorte peuh hong zang ding, i reverendte, i biakna makaite, Lai Siangtho sunga a om lopi hong gen dingin, a taktaka thukham kizui zo lo hi a ci na zak ngei uh a om leh, tua thukham kizui zo lo hi, thukham i zui zawh loh mana Jesu si hi a ci sia a om leh maw, thuzuau hilh siate, dawimangpa khutzatte ahi ve. Topa Jesu in thukham kizui zo lua hi ci-a hong lak dinga hong paisuk ahi ve. Tua manin i tel mahmah ding hoih hi. 53 a neu 12 ah simsim ni maw? 53 a neu 12. Hehsiah sung mah hi guai tua, a banbana zo dekdek ta hang. Tua ahih ciangin amah pen miliante tawh nate ka hawmsak dinga, amah in mihate tawh nate hawm ding uh hi. Bang hang hiam cihleh amah in sihna dongin a nuntakna piakhia a, khialhna a nei mite tawh kisimkhawm hi. Kua a? Topa Jesu. Ahi hangin amah in mi tampi mawhna puakhia a, khialhna neite adingin thumna bawlsak hi. Kua? Topa Jesu. I maw, ute naute, hih Lai Siangtho lui i cih na kim na pam ah, na siate in, na makaite in, na nu na pa in, na biakna makaite ahi zongin, hih takah Lai Siangtho lui pen kul lo hi a cih leh maw, dawimangpa sawltakte ahi ve. A pa dawimangpa ahi ve. Thuzuau gen sia ahi ve. Hih lai-ah ci lopi, Johan a lian 5 a neu 28 ah Topa Jesu in a gen sia, hih Lai Siangtho a cih teng khempeuh pen, en Lai Siangtho, Lai Siangtho i cih hang, Topa Jesu in Mate pan Mangmuhna pen Lai Siangtho ci ngei lopi. Ama Lai Siangtho cih pen Piancil pan Malakhi ciang ahi ve. Johan a lian 5 a neu 39 Topa Jesu in gen ahi ve. Lai Siangtho hangah nuntak tawntungna ngah nung ci-in na up manun Lai Siangtho nate let uh hi. Tua Lai Siangthote nangawn keima thu teci pang hi ci ahi ve. In Lai Siangtho a cih pen Topa Jesu in Lai Siangtho a cih maw, Piancil pan Malakhi hi ei. Mate pan Mangmuhna kihel lo. Sorry. Nang le kei in Lai Siangtho i cihte Piancil pan Mangmuhna dong i gawm hang, Topa Jesu nungzuite Paul uh ciangciang, Johan nungzui Johan ciangin Lai Siangtho a cih pen Piancil pan Malakhi ciang bek ahi ve. Tua ciangin kei thu gen hi ci ahi ve. 46 a sim lehang, note in Mosi thu na up uh leh keima thu zong na um ding uh hi. Bang hang hiam a cih uh leh Mosi in kua thu gelh ci ai? Kei thu gelh hi ci ahi ve. Tua takte Mosi gelh bang ahi a, Piancilna, Paikhiatna, Siampi Laibu, Gamlak Vakna, Thuhilhkikna, tua teng Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, hih bu nga teng pen thukham ahi ve. Thukham a gelh ahi ve Mosi in. Tua thukham pen nang le kei in na siate in deih lo kha thei, na makaite in deih lo kha thei. Jesu pen thukham, Judah mite in thukham a zuih zawh loh man a Jesu si hi ci kha thei. Dawimangpa a pa ahi aw. A zuaupi ahi aw. Limtakin en lecin, Topa Jesu in Mosi in kei thu gelh a ci ve. Johan a lian 5 neu 46 ah en le maw. Mosi in keima thu gelh hi. Tua manin ute naute, hih khuahun a siat tawh, hih khuahun hoih kik leh maw, i sapi Mangmuhna 13 sungah hong tangtung ta dingin American kumpite le Pope in milim biate tawh kipawlkhawm a hong vaihawm ciang ni sagih nipi ni zat loh ding a hong bawl dingin a man het lo, Lai Siangtho sunga om lo, Sunday ni, ni sagih laka ni kipat ni hong domsang dek suai ding uh ahi ve. Tua ni takteh tua a domsang uh Sunday ni Lai Siangtho sunga om kilkel lo, Roman Catholic te i makaihna tawh a puah uh Constantine kumpipa in AD 321 kum March kha ni 7 ni-a Sunday law a masa penpen a ausak bang lianin tua hun sawt nawn het loin Roman Catholic Pope tawh USA kumpi tawh spiritualism, dawi bia, milim bia kumpi teng tawh kipumkhat a Sunday hong domsang ni uh ciang maw, hehpihna kong a kikhak ding hi ta ahi aw. Mangmuhna 18 a neu 1 a guah, vantungmi hong tuaksuk ding, leitung khempeuh tan ding a cih pen ahi ve. Tua manin nang le kei in ah i theih mahmah ding, Jesu thuakna le Job thuaknate ngaihsun sin. Jesu thuakna le Job thuakna, Job bang bang hanga thuak hi ci guai na maw? Job in a khialhna hanga thuak a hia? Hi lo, a lian 1 sungah en leng maw, a lian 1 le a lian 2 sungah dawimangpa le Topa Pasian kitona tawh Job in thuak kha mikmek ahi ve. Topa Jesu e le, Topa Jesu thuakna zong e le, ama mawhna hang ei a, ahi hangin ama mawh nei banga kiciamteh in, mawhna a kiciamteh a mawhna suak ci-in Paul in Korintu sungah na gen maw? Mawhna ong suak. Tua mana maw, Mosi in gampalak ah gul a khai lai-in, gul in a tuk lai-in, bang hanga gul khai ai ding? Ken dong nei kai ve, kei lungsim sungah zong bang dia tuuno lim khat khai lo ai ding? Ai kei le bang dia vakhu lim khat khai lo ai ding ci kai ve. Ahi hang a taktak a Topa Jesu lim pen tua gul lim ai ve. Korintu sungah a genna Topa Jesu pen mawhna hi ci ai ve. Paul in a genna maw? Tua mana ama mawhna om het lopi mah, Job in ama mawhna om lopi mah, Job in thuak. Topa Jesu zong ama mawhna om lopi mah, Job ahih lam pen a lawmten thei nawn lo aina. A nasia luai cianga a mel theihte hong pai takte Job ahih lam a theina thei lo. Topa Jesu zong dena i simna Isaiah 53 ah a mel a kitheina thei nawn lo. A lamdang dan Job ten zong Topa Jesu lim na ci. Joseph in zong Topa Jesu lim ci. Samson in zong Topa Jesu lim ci. David in zong Topa Jesu lim ci. Tua pen hih Lai Siangtho lui sunga khempeuh in i Topa Jesu lim cing uh hi cih ai ve. Tua manin ah in Job le Topa Jesu tawm khat saikak lai leng i lesson ah limtaka hong gen ahih teh maw? Lesson ah in khatna a gimna thuaknate uh zong kibang. Amau mawhna hang ahi het lo a thuak ahi ve. Topa Jesu hun ciangin ah a suah tunga mittaw khat mu ahi ve. Topa Jesu kiangah a nungzuite in, Topa, bang hanga mittaw ahi a, a nu a pa mawhna hang ahi a, ama mawhna hang ahi a, ci ahi ve. Topa Jesu in Johan lian 9 neu 2 ah le 11 ah maw? Topa Jesu in ama mawhna hang hi tuan kei, a nu a pa mawhna hi tuan kei. In Pasian minthanna a kilat nading hi ci ziau ahi ve. A taktak a hih siatna hong tung khempeuh pen i mawhna, i khialhna man hi loin dawimangpa a om man ahi ve. Dawimangpa a om lai man, a dam lai man a mawhna hong om in, sihna hong om in, lungkhamna om in, khitui luanna om ahi ve. Bang hang? Dawimangpa om lai, dam khiukheu lai ahih man ahi ve. Ngaihsun sin, dawimangpa le dawi teng vantung pana a kihawlkhia teng khempeuh kum 1000 man khit teh kihal ding hi ven maw? Hal dingin, hal tum dingin, vut le vai suak ding hi ven maw? Tua khit ciangin natna om lai dia, i ha a na lai dia, i lungkham lai dia, i si lai dia. Tu laitak mang i Kawlgam hehpihhuai mahmah maw? Tun ei Zomi teng bang Hia North America Division a om, America a om Zomi teng khempeuh in ni 100 thungetna kinei ahi ve. Tun ni 30 khawng man panin ah ni 70 khawng a cian lai ahi ve. In tua teng ah en le hang, a taktak a siatna i Kawlgam a mite i etteh hehpih huai thei lua ahi ve. Ganhing sang kikhel bawl zaw ahi ve. Ganhing kithah sang kikhel bawl zaw ahi ve. Mihing. Tua bang peuhmah koi pan hiam? Dawimangpa ahi ve. Dawimangpa dam lai ahih man ahi ve. Khatvei lai-in gospel ka pai lai-in ah mi khat in ah dawimangpa hih hi khin kenteh ci ahi ve. Kei bangbang ka gen teh, i cintan khialh nangawn a dawimangpa hi. I khe suih, suang i suih khak zong dawimangpa hi a ci ka hi ve. Tua leh khat in hong dong, hi liang ding maw, ei zong kidawm leng hoih lo ding maw, ei kidop zong a kulte lo ding maw hong ci a, hi mah e, mate, ahi hang thu khat hong dong ning. Dawimangpa om nawn kei hen la, vut le vai suak hen la, Pasian in leithak hong pia hen la, nuntak tawntungna lakah om hi leng, i khut cin i tan khial lai diam, i khe i sui kha lai diam, um keng ken ci. Tua mana siatna khempeuh dawimangpa kiang pan, in phatna khempeuh Pasian kiang pan. Tua manin ah, hiah 53 a neu 10, 53 a neu 10 ah simsin ni aw. Ahi hangin amah in a kisat nim ding pen Topa deihna ahi hi. Amah in natna thuaksak hi. Mawhna hangin ama pumpi a kipiak ciangin amah in a suan le khakte mu dinga, ama khansau ding hi. Topa deihna ama khut sungah pung ding hi. Amah in amah gimna thaman mu dinga vantung i tun ciang maw, Topa Jesu gen ahi. A lungdam ding hi, ama thaman mu ding hi. Khatvei ni ciang Topa in tuu za laka khat a mang pen bangin ka a inn vengte kiangah hong pai un, ka mangthangsa ka tuu ka mu khin hi, ci ding hi. Hi, a thaman mu dinga a lungdam ding hi. Ama theihna tawh a thuman ka nasempa in mi tampi tak a dik suaksak ding hi. Amah in amaute mawhna pua ding hi. Tua ahih ciangin amah pen miliante tawh nate ka hawmsak dinga, amah in mihate tawh nate hawm ding hi. Bang hang hiam cihleh amah in sihna dongin a nuntakna piakhia a, Topa Jesu khialhna a nei mite tawh kisimkhawm hi. Ahi hangin amah in mi tampi mawhna puakhia a, a khialhna neite adingin thumna bawlsak hi, ci zen ahi ve. Tua manin hih i lesson in maw, ute naute, Topa Jesu thu ahi ve. Topa Jesu tangthu ahi ve. Hih lai-ah Lai Siangtho hun tam om lo hi teh gen man nawn kei ning in ah. In a nuai-a Lai Siangtho munte en inla, koi bangin Isaiah 53 thupuak thute mah pulak hiam? A taktaka Isaiah 53 a a gen khempeuh hih lai-ah Thursday ni-ah nen leu cin i hun cing ta cia a tom gen man nawn lo. Late 31 a neu 1 le 2 ah mawhna maite in thupha ngah hi. Roma a lian 5 neu 8, Galatia a lian 2 a neu 16, Philippi a lian 3 a neu 9, tuate a en le hang maw, a tomin Hebru a lian 2 a neu 9, Peter masa a lian 2 a neu 24 te ah i hun cing ta hi guai. In na khempeuh, na khempeuh Lai Siangtho lui-a Isaiah sung beka a gen thute pen Lai Siangtho thak khempeuh in lehgen kik, lehgen kik. Tua pen kua thu? Topa Jesu tangthu ahi ve. Tua manin tua i lesson na sim leu cin lamdang lua, i lungsim hong sukha lua. Topa Jesu thuakna, Topa Jesu hong kipumpiakna, Topa Jesu in nang le kei hong itna, dawimangpa gitloh dan, siatna a om dan, tua manin nang le kei in i lungsim sungah a hoih loh khempeuh paihkhiat huai na cina, a hoih khempeuh letsawm huai na deihtelna kitangsam, i deihtelna beek tawh i Topa teel lo ding maw? Deihtelna tawh Topa cih bangbang ci buang lo ding maw? Pasian Topa Jesu cih bangbang ci ning a citeng khut lam dih o le. Thu tawm ngen ni, kote hong bawlpa Pasian, a za ngai mi khempeuh thupha pia inla, nong hehpihna tawh Topa aw, nangmah hong it, hong beel, hong um na tate hisak in. Ka Topa Jesu min suangin a khensatna tungtawnin thupha nong piak ding ka Topa Jesu min tawh kong ngen Pa Pasian. Amen.